Ӕндӕр хабӕрттӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ӕнӕ интернет ӕмӕ бастдзинадӕй адӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц. Нырыккон царды паддзахадон лӕггӕдты фылдӕр хай сты онлайн хуызы. Пандемийы рӕстӕг ахуырад дӕр цӕуы дистанцион хуызы. Тӕмисчъы цӕрджытӕ абон нырыккон технологитӕй уыдысты цух. Адӕмы хуысагур цыдысты профилон ведомствотӕм, суанг ма республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Ныр адӕмы стырдӕр бӕллиц сыххӕст уыдзӕн. Поселочы тагъд фӕзындзӕн интернет. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бекъойты Заирӕйӕн ӕхсызгон у, поселочы интернет кӕй фӕзындзӕн, уый. Цӕрджытӕ нырыккон технологитӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Интернеты руаджы царды нырыккон домӕнтимӕ ӕмдзу кӕндзысты. Тӕккӕ незаманы ӕнӕ интернетӕй уӕхӕдӕг ӕй зонут, ис нӕ хӕдзар гыццыл сывӕллӕттӕ, ӕрцыди мӕнӕ ацы низ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон ахуыр кӕнын нӕу. Мӕ ёй тыххӕй, цӕмӕй мах дӕр ёй фӕндыди, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ чи ма нӕм цӕры, ёдон ардыгӕй ма алидзой, фӕлӕ цивилизацимӕ гыццыл хӕстӕгдӕр уой. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм рагӕй, фӕлӕ йе рвӕццӕгӕн иууылдӕр цин кӕнынц, что нӕм фӕзындзӕн интернет, мӕнӕ нӕ гыццылтӕ дӕр фӕрсы мӕ, мӕ внук фондз азы цӕмӕ, бабу, махмӕ та интернет кӕм кӕд уыдзӕни. Поселочы интернет апарахат кӕнынӕн ӕрсагътой цӕджындзтӕ, айвӕзтой сыл сӕрмагонд телтӕ. Куыстытӕ йӕхи хардзӕй баххӕст кодта компани Ростелеком-ы цӕгатирыстойнаг филиал. В Тамиске мы работу выполняем. Тамисчы куыстытӕ бакодтам къӕпхӕнгай. Бынӕттон цӕрджытӕ куы федтой, мӕ фӕстӕ цы объект ис, ууыл кусӕм, зӕгъгӕ, уӕд нӕм сӕ курдиатимӕ ӕрбацыдысты. Фыстой нӕм социалон хызӕгты, дзырдтой телефонӕй. Куырдтой, цӕмӕй сӕм интернет бауадзӕм. Тагъд нын нӕ рауад уыцы хъуыддаг бакӕнын, фӕлӕ йыл уӕддӕр бакуыстам ӕмӕ йӕ нӕхи фӕрӕзтӕй сӕххӕст кодтам. Арӕзтадон куыстытӕ ныридӕгӕн фестӕм, баззад ма нын цӕрджыты хӕдзӕрттӕм телтӕ бауадзын. Тӕмисчъы цӕрджытӕм ног къуыри фӕзындзӕн тагъд кусгӕ интернет. Секундмӕ 100 мегабитӕй уӕлӕмӕ тагъдадимӕ. Уыимӕ ма интерактивон телеуынынад. Сӕ бон пайда кӕнын уыдзӕн Ростелеком-ы ӕппӕт лӕггӕдтӕй дӕр. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Ӕртӕккӕ цы лӕггӕдтӕ уыдзӕн райсӕн, уыдон сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ ахадындзинадмӕ гӕсгӕ ӕмдых сты, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ цы лӕггӕдтӕ исынц. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг махӕн уыцы нысан бакодта, цӕмӕй республикӕйы чифӕнды цӕрӕг кӕмфӕнды кӕд цӕры, уӕддӕр цӕмӕй хосы лӕггӕдтӕ ӕмхуызӕн исой, ӕнӕбастдзинады ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕн нӕй ахуыргӕнӕн, адӕймагӕн нӕй йе нӕниздзинадыл бакусын, нӕй лӕггӕдтӕ райсын паддзахадӕй. Поселочы хӕдзӕрттӕм интернеты телтӕ бауадздзысты ног къуыри. Афтӕмӕй нырыккон технологитӕй Тӕмисчъы пайда кӕндзысты дыууын дыууӕ хӕдзары. Хуасдзауты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.